Hun hong pia siate, upate, pawlpi mite vekpi in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Khanan ZCF pen na zaza ing e, ka zak zawh sawt mahmah maw. Hih teng panin a khangkhia, ko Pa Hang Pu ci ung in ah, no bel Sia Hang Pu ci zong om kha ni teh maw. 2009 ma khawng maw, amau i ta tualbualna na hi, hong gengen a man zong. Tuate vai cihte pawl maw, amau zong ka khankhiatna hi ci-in ah hong gengen pawlpi sungah, amaute gel bang gen mun pen e. Hi-in ah amaute tang dingin ah hai ci-in hong nokset ing e, amen. Hong phawk mahmah dan uh hi e. Hi-in Mali pen tutung kong pai khat veina hi-in ah, na khuahun uh na nuam peuhmah ei maw taw. In zan ni mu nuam ing ei, na gam uh ci-in ah ka vak ngekngek le tawl peuhmah ing ei. Buhkhuh khawng vei mang in ah ka na tun mang kai ve. Ahi zongin ah Topa'n damna hong pia hi. Halleluiah. Amen. Kei pen USA ah Hosanna Mission Church ah pawlpi kem sia hi ing in ah, hih tengah Hosanna pawlpi a om tak ciangin ah, a bangci dan hiam cih ending a hong pai kai ve. Amen. In Sia Tuang bang tun Aussie va pai ding ci ciangah i lungnuam lo e maw, USA hi zaw leh cih khat maw taw. USA lamten no teng bang kingai e, USA mah hong zuan leute ki-ut e. Topa'n tua ding thupha hong pia ta hen. USA i ut hia le? Hong pai leute ut mahmah kai ve ua ko zong. Sani thunget, Ninga ni thunget, antan thungetna ah Malay, Thai, India om i mipihte a ding thu a kingen ziahziah hi aw. Pawlkhat bang kilungkhuk ziahziah hi, nupite bang maw. In Topa'n lampi hong honsak ding hi. Halleluiah. Amen. Khai le tuni kong puak pen ahih leh Jesu hong pai baih ding cih tua hong gen nuam ing a, ahi zong a suak dandanin paito ni. Amen. Ahi hang sawt lo sam kei ning ei. Halleluiah. Khai le Lai Siangtho simna nei dih ni ei. Mate a lian 24, 36 panin ah 44 dong simsuk ni aw. Mate 24, 36 panin ah 44 dong. Simkhawm ziahziah leng ut hang ei maw taw. Mate 24, a neu 36 panin ah 44 dong. Khai le simkhawm ni leh, ahi zongin a ni le a nai hun ding pen kuamah in thei lo hi. Vantungah a om vantung mite ahi a, Tapa nangawnin ahi zongin thei lo a, Pa Pasian bekin thei hi. Noah hun lai-in up hun lohpi khatin tuicin a tun bangin mihing Tapa hun lohpi khatin hong pai ding hi. Tuicin a tun ma hunin tembaw sungah Noah a tum ni hun ciang dong mite in an ne zu ne-in om uh a, mo kipi mo kikha-in nuntak ngeina bangin om uh hi. Tuicin hong tungin tui a mi khempeuh a tupcit hun ciang dong kuamah in bangmah a theih loh mah bangin mihing Tapa hong pai ciangin zong kuamah in theikhol lo ding uh hi. Tua hun laitakin lo a kuankhawm mi nih khat kila ding a, khat kinusia ding hi. An a sukhawm numei nih khat kila ding a, khat kinusia ding hi. Tua ahih ciangin bang hunin na Topa uh hong pai ding cih thei lo na hih manun na pilvang un. Ahi zongin na phawk ding uh thu in, inn neipa in zan laitakin gutapa a pai ding hun theikhol leh amah in na pangin a inn lutsak lo ding hi. Tua ahih manin mihing Tapa zong note ummawh loh hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong na kiging tawntung ta un. I sim kammal Topa in ah hong phawk densak ta hen. Jesu hong pai baih ding hi. Na khempeuh tun kilumlet mangin leitungah i upmawh sangin leitung siazaw hi. Noah hun lai bang hong bang ding ci mawk hi. Noah hun lai-in sia mahmah hi kha ding hi. Piancil a lian 6 sungah Noah hun lai-in bangzah dongin sia zen hiam cih leh, vantung panin Pasian tate hong paisukin leitung numei, leitungte i ta, ta numeite luppih mawhpihin ta neihpih hi ci, tua pen Topa heh mahmah ci mawk hi. Tuate pen kuate hiam cih leh, vantung panin seh thum suah seh khat a kihawlkhiate vantung mite hi a, tuate pen tun en dawi i cihte hi. Mihing numeite tawh ta nei-in golpipi pha-in, Zopau in ngalkhuahang kici-in, Mangten giant ci-in, Ei Zolai sungah a khiatna at se lo inah Nephilim cin at hi. Piancil lian 6na sung maw. Tua Nephilim i cih namte pen dawi nam hi cinah Judah mite in a kihtan mahmah khat uh le a muhdah mahmah khat uh hi. Tua ahih manin David in Goliath a thatin Nephilim unau nga kithat hi ci-in David thah khit tak ciangin Judah mite in pawi kham hi. David in tua a thah Goliath pen, Nephilim nam pen a ngawngtanin a lu pua-in kumpipa inn hong tunpih takteh kumpipa nuam lua ahih manin Saul in letsong tampi pia hi. Ahi hang tua lu pen hong paipih to in mualtung khatah hong pai to inah mualtungah hong phum hi. Tua pen Judahte in Golgotha ci inah, Latinte inah Calvary hong ci uh hi. Zomite inah Luguh mual kici hi. Jesu tua tektek ah singlamteh hong phutin zawhna pawi hong kham leuleu hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin David suan kici ngiat hi Jesu pen. David thahsa pen Jesu nangawnin koih khong loin a kikhaina singlamteh mah tawh thakhat thu in hong sunsukin a lu hong nen peksuk hi. Tuni in a gualzo Jesu a neite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu pen hong pai kik ding hi ci. A taktakin nidangin tanglai-in leitung pian ma-in Pasian in leitung piangsak ding, ni le kha aksite piangsak ding, na khempeuh piangsak ding cih geelna a neihin vantungah mihing koih ding cih geelna om kha lo hi. Vantungah mihing koih ding cih geelna om lo hi. Tua hanga Jesu ma ciangciang mi siangthote vantung a kah khat zong om lo a, ahi zongin leinuai-ah Abraham bosom a kicih Abraham i yengkhuai, Abraham anglum sungah kikoih bek a, tua pen hell tawh kimaingatin Lazarus le mihaupa a kigalmuh tua pan kithei hi. Ahi hang Jesu in singlamteh tung kizozo hi. It is finished cih khit tak ciangin a Kha Siangtho a kha tawh paisukin thakhat thu in mi siangthote omna kongbal khamin, sihna aw, na gu koi a om hiam? Na zawhna koi a om hiam ci va tuang khawng sukin thakhat thu in amau teng Mate a lian 27, a neu 51, 52, 53 ah tua mi siangthote kha khempeuh hong kahpih in, zin hong lingin Jesu hong thawh ding takteh thakhat thu in han khempeuh kitam ziahziah ci, han kulhte. A mai-ah a kikhakna suangte kitam ziahziah in mi siangthote hong nungta kikin hong tho ziahziah in Jerusalem khuapi ah vak ziahziah ci mawk hi. Mihingte muh dingin hong pai uh ci mawk hi. Tua pen Lai Siangtho sungah thawhkikna masa pen hi ci. Tua teng bang hangin hong gen ka hiam cih leh, Jesu bang hangin hong pai ding hiam cih i tel ding a ut lua ing. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nakpipi a cite Topa'n thupha pia ta hen. A nak cih mahmah khut bengte nak ngah zaw ta hen. Awng beba lianga khut lamte Topa'n nak piang mahmah ta hen. Halleluiah. Siapa mah bangin ah manlang takin gamdang Topa'n hong puak ta hen. Halleluiah. A patna panpan kik ni. Amen. Leitung a bawl ma-in Topa in ah vantungah mihing om dingin ah ngaihsun kha peuhmah lo in, geel peuhmah lo in. Ahi zongin mihingte vantungah koih kul hi cih pen mukhol hi. Tua ahih manin Pasian in leitung piang o ci-in ah a kam pan a gen takteh leitung hong piang hi. Kam pen nak thupi mahmah hi. Na giate kiang gen inla, na kam tawh mawk paupau ken ci vo. A hoih lo khawng gengen ken na kici vo. Kam pen thupi mahmah hi cianga mit a bawlin Topa in ah mit tangtang nih hong pia hi. Bil a bawlin ah bil nih hong pia hi. Nak a bawlin nak vang nih pia hi. Kam a bawl takteh nih bawl lo hi. Khat bek bawl, bang hang? Khat zong kep haksa ding uh hi ci ahih manin ah khat bek hong pia hi mawk hi. Tua ahih manin i kam pen limtak i kep kul a, na pau bangbang pen Topa in thupi sa mawk hi. Na pai kawm, na um mawk kawm in ci lel ding teh, kei pen mi thupi khat ka hi hi. Kei pen ka mel hoih hi, Zomi ka hi a ka mel a hoih hi, ci ngiat ding. Amen. Thongkim pen nidangah a mel sia hi ve. Khualam khawng om lai maw? Nung in ah ka hun zatna gen ing in ah, tanglai-a ka man teng a pai ka hi ve. Hoih lo cia pai mang lele ken. Man kizai le zong a hoih sun bek kem. Tua lo teng pai lel. Amen. A hoih bek kidei hi. Tua hi man i kam pan zong a hoih bek pau ding hi hang. Mi muh takteh thupha ngah ta o ci ding hi hang. Nang ading zong thupha hong hi ding hi. Na daupai ta hen o ci ding hi hang. Nang ading zong daupai nang hi ding hi. Mel hoih na sa kei phial zongin na mel tuni hoih tak hi ci lel ding hi teh, damdam in amah zong hoih ding in a muhna pan. En pen a mel i muh takteh a mel in hong phin cih dan khat a maw, heh ngap den kei, tua dan hi lo. Mi i muh leh a hoih a mu ding hi hang. Amen. Tuni bang ZCF a om, tuni hong pai lian teng bang a mel hoih teng na hi ve ua. Nui siusiau maw taw. Na khawng uh pak sitset. Na taih khol lo hang pak lel ahi ve maw taw. Tua nungah a kitaih man lo hi lai cih dan a maw. Hoih mahmah na hi ve ua. Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian in leitung piang hen cin leitung hong piang hi. Geelna Topa'n nei hi. Halleluiah. Ni kha aksite piang hen cin a kam tawh gen takte piang ziahziah hi. Tua bangin a koih, bangtan hiam a koih khit takteh, mipilte in bel a gen uh takteh, a billion bangin kum, a billion bangin pai ding ci hi. Ahi zong Lai Siangtho in gen lo ahih manin kigen ngam lo hi tua pen maw. Bang ciang hiam khat Topa'n koih ci ni ei. Halleluiah. Ahi hang van panin Pasian a lehdo dingin Lucifer a kici zingsawl, a mel hoih mahmah pa, vantungmi pa, a mel hoihna kiphasakin Pasian mai-ah Pasian dem dingin hong kipan hi. Isaiah a lian 28, Ezekiel a lian 28, Isaiah a lian 14 ah na en leu cin. A masa penah Isaiah 14, a nihna Ezekiel 28. Tua tengah na en leuteh van panin a kiat dan thu gen hi. Kiphasakin Mangten North Pole cinah ei a dinginah leilu lamah Pasian omna pen leilu lam kici hi. Leilu lamah ka tokhom ka koih dinga, tua tokhomah kei ka tu dinga, Pasian bang tektek, kumpi bang tektekin ka tu dinga, vantung mite ka kibiasak ding hi. Ngaihsutna hong nei ci mawk hi. A kigen tak ciangin a suang manpha, Ezekiel a lian 28 sungah suang manpha pen nam kua tawh kizem ci zen ahi ve, Satan pen. A hoih mahmah nam kua. Bang hang suang manpha nam kua kizem hiam cihleh, Mangmuhna sungah vantung i tun nading pen Jerusalem khuapi pen, khuapi thak pen, tha 12 pha in, tua pen suang manpha nam 12 tawh a kibawl hi. A ki-upna ah Satan in tua dingin nam 12, that 12, dawl 12 lam dingin hong kipan a, tua hong kipatin dawl kua ciang hong tun takteh, ka man takteh kei tokhom tungtu in mi kibiasak ning a cih takteh, Pasian in thakhat thu in leilak denna ci hi. Hih leitung denna ci hi Pasian in. Tua ahih manin that kua ciang bek zo ahih manin suang manpha kua bek nei zo hi ci mawk hi. Amah leitungah om ahih manin leitung pen khuamial bikbek ci mawk hi. Tua ciangin Piancil a lian 1 a neu 2na, Pasian Kha Siangtho in tua a mial bikbek tui tungah na semin thu kan kawikawi ci mawk hi. Topa in koici bangin phu la ding ka hiam cin, Kha Siangtho, a Kha Siangtho tawh Topa in pai mawk hi. Tua ciangin thakhat thu in Topa a ngaihsutna panin mihing pen ka bawl dinga, vantung tokhom tung ka tut mah bangin keimah tawh kisun lian khat bawl ningin leitung uksak ning ci hi. Tua hanga mihing pen vantung tawh kisai lo hi. Amen. Tua ciang bel ka gen ciang bel theisa mang maw taw. Tel hang mate. Na lusuk pongmawk a tel lopi khong nei khak ding. Pasian in mihing pen bawl ningin leilak pan Satan tualbualna hih leitung pen kei tawh kibang khat bawl ningin, gualzosak ningin, uksak ning ei, kei bang tektekin omsak ning ci-in leivui hong la-in leilak pan tungman hong la-in, buan hong la-in, mihing lim hong bawlin, a nak panin Pasian a hu ci hong san takteh a nungta kha hong suak ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Piancil a lian 1 a neu 26, 27, 28 ah mipa kiangah mihing hong suak takteh Nang leitung uk inla, ken vantung uk ning ci mawk hi. Amen. Tua hanga vantungah mihing pai nading thu om lo hi ka cih tua hi. Leitung ngiat pen a zo ding, a uk dinga Topan mihing hong bawl ngiat hi. Bang hang? Vantungah Pasian in ukin amah bek kiliansak hi. Leitungah mihing ka liansak ding hi ci hong bawlin, ahi zongin Satan pen do loin mihingte hong pai-in tua laitakin gulpi pen, gul pen, ganhing lak pan a pil pen le a ithuai pen hi ci. Tu laitak i muhdah mahmah hang. Tua lai-in a ithuai pen hi ci. Tua ahih manin gulpi danin hong pai-in mipa hong khem takteh, mipa le minu hong khem takteh, na mangkha uh ahih manin vantung tawh kisai ukna leitungah a ngahna khempeuh teng dawimangpa khut sung tung mawk hi. Pasian heh lo mahmah ahih manin Pasian in nungngatsanin taisan mawk hi. Tua kipan mihingte mawh hi cin, tua mawhna i cih pen Pasian lungtangah Pasian hehna na khinkhian hi. Tua pen Jesu hun tak ciangin Jesu in singlamteh tungah hong si in, a sisan pen vantung kahpih to in, Efesa a lian 4 a neu 8na ah, Pasian tokhom mai-ah, hehpihna tokhom mai-ah tua sisan a va koih takteh, Pasian in tua sisan a muh takteh, tuusi hi lo, kelsi hi lo, ganhing si hi lo ahih manin, a tapa sisan, siangtho sisan ahih manin Pasian a lungtang hong dam mawk hi. Tua ahih manin leitung mite in mawh nei nawn lo hi. Hoih ta hi ci Topan mu pan hi. Halleluiah. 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 Tua i Topa khutbetna tawh phat ziahziah dih hiam? Tua ahih manin Adam le Eva in ah ukna za pen hong ngah nawn lo, hong nei nawn lo ahih manin, Eden huan cih pen a mun a kizon hang kimu tuan loin, a hangin Eden i cih pen Eden nopna hi-in ah, Pasian ompihna cih nopna hi. Halleluiah. Tunin na innkuan sungah Pasian ompihna a om leh tua pen Eden innkuan na hi ve ua. Halleluiah. Halleluiah. Topa ompihna ahih manin ah, Topa ompihna peuhpeuh ah nopna om ngiat hi. Kilemna om ngiat hi. Nupa kikalah ki-itna om hi. Tampi pai ma-in hong gen nuam ing, ka mangngilh khak leh ci-in ah ka phawk laitak. Tu laitak Tapidaw sung Zomi sungah pen Jesu honpa honpa sang peuh leng manta cih dan bekbekin kigen ahih manin, Topan tu kum kha kipatin antan thunget ka neihna Topan hangsan takin hong gen a, na mite limphatakin, na tuntunna limphatakin gen in. Hih pen Pasian tawh kigamlat nading hi. I pianthak khit takteh Topa tawh kinai semsem ding cihna hi zaw hi ve. Amen. Halleluiah. En bel Pasian pen, aw Jesu kei tang ning si ci, um ziau in, tua khit takteh i ut dana om ci. Tua pen pianthak nai loin tua pen theihna e ve. A thei bek hi ve. Paul in zong ci e, no theihna bek tawh kalsuan hi ve uh teh ci. Tunin a thei hi lo dingin ah a umte hih kul hi. Upna pen action om hi. Upna pen kalsuanna tawh pai hi. Praise the Lord. Halleluiah. A lauhuai mahmah gen leng, lungdamna thu i cih pen maw, hong gupkhiatna hi mah. Tua pen a tawntung a kimang a cih pen Adam mawhna pana Pasian hong tatkhiat pen a tawntung kimang ahi aw. Nisim na mawhna, nisim na bawl, na paukhialh, na gamtat khialh khempeuh na thum loin mawhmai dek lo hi. Mawhmai dek lo hi. Tua hanga kisik kik un cin, Kha Siangtho nungzuipite tungah a tun takteh nungzuipite hong ot masak pen kisik un hi lian hi. Tua kisik pen Adam kiang pan kisikna hong om thei lo hi. I upna tawh tua pen kisang bek hi. Kisik kikna pen i gamtat siatna pan kisik kik kul hi. David zong a siat takteh Topan tai-in satin lumlet mangin sui mang hi. Tua takteh David hong kisikin a hih ngei a hoih lonate khatvei zong hong hih kik nawn lo ahih manin Topa maipha mu hi a man. Halleluiah. Tunin khial kei ni teh ci keng, khial kha mah ni. Ahi zongin kisik kikin i khialhnate hih kik kik nawn lo ding hi hang. Tua hileh i Topa lungdam hi. Tua pen lungdamna thu kici hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nungzuite hun lai zong buai cihtakin buai uh hi thu pen. Peter tenah ko nungzuipi teng, Pasian nasem teng buai lo mahmah ung. Tua ahih manin pawlpi mite aw, thu-um mite aw, upa sagih teel un. Tua lakah upa sagih lakah kua hong om hiam cih leh, Sawltak a lian 6na sungah upa teelna Nicholas a kici khat om ahi ve. Na za ngei uh hia? Nicholas a kici khat om ahi ve. Tua pa pen Paul-te, Peter-te zong a buaipih mahmah pa uh ahi ve. Tua pa i ngaihsutna pen bang hiam cih leh, na up nak leh na ut utin na om zongin nang pen na gupna sukha lo hi ci-in, taya-haw in nungzui tampi tak hong ngah in, Paul-te, Peter-te sang a um in zaw hi. Na khel lo mahmah in Paul-te, Peter-te hong heh lo mahmah in, gospel dang a gen a om leh samsiatna thuak henla, vantungmi ahi zongin ah hell kipuak hen ci hel hi. Tua mah bangin nungzuipa Johan tungah Jesu kudai in Mangmuhna a lian 2 sungah bang gen hiam cih leh, Efesa pawlpite kiangah, tanglai-in nong itna uh, nong ngaihcil lai uh a nong itna uh, tu-in koi-ah om mawk hiam? Mawhsakna khat kong pia hi. Ahi zongin kong pahtakna khat om a, tua pen Jesu kam pan pai aw. Nicholas thuhilhna na mudah uh hi. Tua ahih manin kong pakta hi, ci ngiat hi. Jesu kudai, hong tanpa, hong gumpa kudai gen ahi aw tua. Hangsan taka hong gen hi. Amen. Amen. Tua ahih manin Jesu hong pai kik ciang rapture a ut banga kikah kha ding hi lo hi. Amen. Na lau kei vo. Amen. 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 Rapture i cih pen, um ing e, cih tawh kikah ding dan na hi tuak lo hi. Rapture i cih pen kha gupkhiatna hi lo a, taksa pumpi gupkhiatna hi. Gimna lianpi nawk lo ding Topa deihna a ngahte bek hi tuate. Thuciam Lui-ah mi nih om in, a si ngiat lo a Pasian lak mi nih om hi. Khatna ah, Piancil a lian 5na ah, Enoch. Kum 300 val Pasian tawh kikhawl ci ngiat hi. Kua tawh kikhawl ci hi? Pasian tawh a nuntak sung khempeuh kikhawl ahih manin Topa in gim a thuak ding, tuicin tunna a pa ding deih lo ahih manin lakhia ci mawk hi. A nihna Elijah. Elijah i cih pen Pasian gen bek gen. Tulai ei kamsangte pen Pasian gen hi ta kei leh i lungsim a suah leh gen pong. Man in man kei in gen bang. Ahi hang Elijah pen tua bang hi lo hi. Pasian in khat a gen leh khat bek gen in, kum 1 kum 2 ngaksak hi Topa in a gen kik ding. A gen ciang bekin gen lianlian. Tua pen Topa lungkim mawk hi. Hei Elijah, nang pen hong kithah sawm manin gamlak tai o ci mawk hi. Gamlak a pai lel hi Topa cihna. Savun puan silh in ah, gunpang ah lum lel hi Topa cih danin, vakin an puak hi, sa le khomun puak hi. Ahi hang Topa in pai kik o, gen o. Tua banga Topa tawh kithuah takteh a kampau pen Pasian kiang pan hi lo hi aw. No kiphasak na uh leh Judah kumpite, na gam uh ah kei kampau kik loin guakzu lo ding hi ci ngiau mawk hi. Topa tawh kithuah poh lecin na pau pohpoh vanglian lua hi. Tunin kong kawkkhak pohpoh kikhel ding hi uh teh. Halleluiah. Halleluiah. Topa pen vanglian lua hi. Amah tawh na kithuah leh midang tawh kithuah kibang lo hi. Mihau pen tawh na kithuah sang Topa Kha Siangtho tawh kithuah in. Vangliatna om poh leh sum na neih loh hang Topa khelnopte kikhel ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in thupha hong pia ta hen. Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin mihingte pen leitungah a uk ding, leitung a ngak ding Topa deih ahi hang, senpi lo ahih manin Topa in a tapa Jesu thu hong ngak gige in, bangmah pau loin hong koih in, tua ma khempeuh a mi siangthote pen leinuai paradise ah kingaksak in, vantungah pen kua om hiam cih leh tawntungpa, a nungta tawntung, tawntung nuntakna a neipa om ahih manin, tawntung nuntakna ngah lote paikhuan om lo ci mawk hi. Jesu ciangciang tawntung nuntakna ngah khat zong om lo a, Jesu in singlamteh tung hong si in, hell khuk sungah va tuaksuk in, en bel hell khuk sung kici ziau in ah, Abraham i minpuakna kuampi sungah mi siangthote va la in hong kahpih toh ciangin, Tuate khempeuh tungah lungdamna thu genin tawntung nuntakna letsongin pia ci mawk hi. Tua ahih manin letsongin a piak tawntung nuntakna a ngah uh takteh mi siangthote thakhat thu-in Jesu in thawhkikpih in vantung tawntungpa kiangah puak hi. Tua a kipan thu um mi khempeuh a sih ciangin a khate tawntung Pasian, tawntungpa kiangah pai hi. Amen. Halleluiah. Amen. Topa a tel ding thupha hong pia ta hen. Tua bangah bang hangah gen ngaungau ka hiam cih leh, Lai Siangtho i tel ngiat ding a baih penpen ci-a ka ngaihsutna pana koih in a kong genkhiat hi. Um mawkmawk cih bang hi lo ding hang a, um taktak cih thupi hi. Um miaimuai cih hi lo a, um sitset cih thupi hi. I uppa i tel sitset ding thupi a, hong tanpa zong i tel sitset ding thupi hi. Tuhun ciangin gupkhiatna ngah ing ci napi in i gupna kua hong tat hiam? Lim phatakin kigen thei lo hi. Bang hang hong gum cih kithei lo hi. Tunin a tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Na lau kei vo, vantung tung mah nu ci. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A no teng tung lo ding ci-a hong gen hi zenzen lo kai maw? A Pasian kammal omdan a gen bek kai ve. No teng tung kei nute ci-a hong mawk ciakciak hi lo kai ve. A tun mel vive na hi ve ua, halleluiah. Na gei-ate kiang na mel dan tung mah ni ci-a na kici vo. Na nuntak dan hoihsa peuhmah na kici vo. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in mihing a bawl pen leitung luah ding, vantunga aman a uk dana leitung a uk ding a bawl pen uk zo loin a ukna khempeuh Satan tung tun takteh, Adam nihna ahi Jesu leitungah mi bangin hong pian takteh, gam sungah Kha Siangtho in paipih in ze-etna thuak dingin paipih hi. Tua tengah a ze-et masak pen bang hiam cih leh Satan in mualsang pen a paipih cih i za ngei a. Mualsang pen a paipihna leitung khempeuh, gam kumpi gam khempeuh en sa Adam tungah na to nihna ahih kei leh Adam tawpna cih a gen a hang pen tua hang hi. A phu lakik ding hi mawk hi. Tua hangah Jesu pen leinuai khempeuh lakikin nang le kei tung thu um mite tung hong pia hi. Tua ahih manin zingsang na thawh teh kei leitung a ukpa hi ing, a uknu hi ing na cih thu, tua pen na gengen nak leh nang pen Topa'n leitung a gualzo hang mu hi. Amen. Amen. Kei pen leitung a ukpa hi ing, kei pen leitung a uknu hi ing na cih kul hi. Topa pen lungdam ngiat hi tua na cih leh. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh a kipat cih leh a piak tua hi. Ahi hang Adam masa tungah songsawlawi ahih manin vantungah om nading kikoih in, tua nangawn zong i Lai Siangtho sungah khawl mun nuam bek ci ahi aw. Tawntung ci lo ahi. Bang kici ahi? Khawl mun nuam ci, Mangte na paradise a cici uh. Khawl mun nuam. Tua zong Peter in bang ci gen lai a, tua khempeuhte ni khat ni ciangin maimang dinga vanthak leithak ah i pai ding hi ci lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thu pen thuthuk mahmah in ngaihsunsun in zaza leng nuam ngaungau hi. Jesu hong gupkhiatna pen tuni in i tel ding a deih lua ka hih manin tua teng hong gen hing. Jesu in hong sih ziau pen en a si ziau, a kithat ziau dan khat a mu hi hang, tua dan hi dek lo hi. Gethsemane huan sungah Jesu in thu a nget laitakin a khua luang ci zen hi. Tua a khua pen a kiat takteh si bangin taksan kekeuh ci mawk hi. Ut lo lua cihna hi. Tua pen ut lo lua ci a, Pa aw, hih hai tawh hong kipelhsak in. Ahi zongin nangma deihna bang hi ta hen. Ut lo lua, kisat keuhkeuh in a thuak ding thei lua ahih manin, tua thuak ding pen singlamteh tungah a dawntui kha pen hi lo hi. Ama thunget hong kipelhsak in hih hai tawh cih pen mangmuhna sungah Pasian hehna hai ci hi. Leitung mite tungah a hehna pen Pasian in hai sungah khol hi. Tua pen nang le kei thuak ding kim lai Jesu tung kibuak mikmek hi. Tua hangah Jesu in hih hai tawh kipelhsak in na ci hi. Ahi hang Topa in kipelhsak loin a tapa Jesu in zong mangin zui-in thuak ding khempeuh nang thuak ding tang a man thuak hi. Kisat nimna thuakin a pumpi tungah a malin ki-en thei lo in, hih teng tua mun hi ei cih a mai nangawn kithei lo hi ci mawk hi. A sat dan uh. Tua hanga ama liamma hanga damna a ngahte hi hang ci ngiat hi Lai Siangtho sungah. Amen. Amen. Halleluiah. Cinate tungah tua liamma hang damna hong tung ta hen. Khelnate tungah damna hong tung ta hen. Guhnate tungah damna hong tung ta hen. Guh le tangnate tungah damna hong tung ta hen. Si le sanate tungah damna hong tung ta hen. Khai ka nung hong zui dih vo. Ka gilpi ka gilzang aw. Jesu liamma hang na dam zo hi. Ka tuap ka kal aw. Jesu liamma hang na dam zo hi. Ka sin ka lung aw. Jesu liamma hang na dam zo hi. Ka pumtung na khempeuh aw. Jesu liamma hang na dam zo hi. Tunin a dampa ka hi hi. Halleluiah, halleluiah. Praise the Lord. Amen. Inn na ciah ciang natna tawh ciah lo ding hi teh. Damna tawh ciah. Damna nangawn zong nam thum om hi ei, Lai Siangtho sungah maw. Vantung cidamna khat om hi ei. Kha cidamna khat om hi ei. Taksa cidamna om hi. Tunin mihingte in i ngaihsutna pen taksa bek ngaihsun hi hang. I kha dam le taksa dam hi. I kha ka cih ciang Pasian Kha Siangtho na ngei lo hi. Ahi hang tua mangte in ah lungsim maw taw, i lungsim i ngaihsutna pen amau kha khat a tuah tai ve. Tua hi cianga i ngaihsutna hong dam peuh le pen i pumpi a dam hi mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Ahi hang vantung cidamna taktak cia pen thalawh zawh hi lo. Upna tawh lak hi ta hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tuni-in a dam thei lo na om le Topan damna hong pia ta hen. Mitgui nanate Topan damna hong pia ta hen. Praise the Lord. Halleluiah. Nidang Suangsang khuate na om hiam thei lo maw? Suangsang khualui ah ka pai un ah gospel ka pai un 2016 ka nupa un ah. Suangsang hausapa in ah khuathak a pai ka uh cianga bang hang khualui kan thei ci-in ah ka ciahsuk uh cianga hong pang in ah zan khat peuhmah na tam lo uh phamawh ci-in hausa hi mawk ahih cianga kimang kha hi ve. A man bel yuasaw nei hih tangko nei lo in ah loudspeaker khat thuah ziau hi maw, hornpi khat. Khua sunga om pawlpi khempeuh aw, tuni USA pana hong pai Sia Thawng Kimte nupa om ahih manin biakinn khat bekah i vekpi kikhawm ding hi ci lian. Kei pen gospel ka pai cil ve, Pasian sap khit maw. Pasian 2010 in hong sam in ah, 12 in hong sam kik in ah, 13 ciangin ka zi sam hi. Tua ciangin kithawi in ah, 15 kum ciangin nasep tawp in ah Pasian nasem a pai hi. 16 kum khamtungah pai in ah, tua tengah kha li val tam kai ve ua. I khamtung zong na nuam mahmah. Halleluiah. Huih siangtho hi cia kicidam mahmah hi ve. An mang pen kalkak kih kei na maw, mei awi kawma thuk gei ah so litlit pen mintai cih leh thuk gei mah na lian hi cianga a khingdang cih bang om lo. Lutang nangawn na lo hi vaw kha li sung. Halleluiah. Cina na nam le ciah kik mai lelleute. Halleluiah. Kidam mahmah huate kham a maw. Hin tua tengah Suangsang khualui a hausapa hong gen takteh tam in, zan khat tam in. Cikmah ka theih ngei loh. Hun zang in ah Pasian kammal ka pulak laitak ka lungtang a, ka hih teng ka awm a kitam khia ding bang kisai ziahziah. Aw, hih peuhmah pen bel heart attack a cihte tam maw cin ka lungsim ah om e maw. A si ding kai ve maw khamtungah ka gospel paina. Tua laitakin ka lungsim ah bang hong kilo hiam cih leh, nang a si ding hi kei teh. A si ding khat panin a dam khat om hi gen in ci mawk e. Ei, ci lian kei zong lungtang na a dam om un ci ei ka ciah nupi khat a kiu tong pai mawk a ve, kap ziahziah. Kei siavuante a dam zo lo ding ci hi. Tun nong gen leh ka phawk. Nisimah a na ka awm na den pen om kei ve aw ci mawk hi. Halleluiah. Tua pana Pasian in mi a damsak a thei pan kai ve ken. Tun zong gilna om leh, gilna pan dam ding om leh Topan ka gil hong na sak phot e. Khelna khong a dam om leh Topan ka khel na sak. Hong susu phot e Topa ni. Khat veivei ei a na khong kisa thei a hiang Topa in ah dam, a damsak nop mi om ahih ciang ei tungah hong lak nai khinkhian hi. Tuate thusim khat ka muhkhiat khat pen bang hiam cih leh, na dam theih mahmah kei leh, gentehna in ah, sikhum a hau tam hi ve maw, sikhum nei. Zunkhum sikhum nei Zomi sa tam hi ve. Tua pen nang a ding thu ngen nawn kei aw. Na theih sikhum nei khat, mi na theih khat om leh, tua a ding antangin thu na ngen aw, nang a hong dam ding ahi ve. Tua pen thusim khat Kha Siangtho hong hilh hi mawk ahi ve. Ka zi tung nangawn a tua ci mawk ahi ve. Nong gen a, kei zong kua hiam, kei ka cinat dan cin ka zong ci mawk ahi ve, ka zi, ka innkuanpih nun. Tua ciangah ka muh takteh tua dingin zingsang sim nitak simin thu ka nget. Amah dam hiam bel thei keng, kei ka dam ci ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ve, mite a ding nungta in a ci Lai Siangtho sungah. Mite a ding na nuntakna leh Topa nang a ding nungta ding hi. Amen. Tawmno khat bek gen lai ning aw. Amen. Halleluiah. Amen. Tua manin Jesu hong gupkhiatna pen hong mawk gup hi loin, lawlaw se, bang om hiam cih leh, Jesu hong pai kik ding cih takteh, hong pai kik pen nam nih omin, khatna gen leng tua pen rapture kici in, laktohna. Pawlkhatte in rapture a um lo zong tapidaw nak tam lua. Lai Siangtho sung pen i sim takteh Thuciam Thak bang upna, upna, upna bekbek hi. Na up kei leh pai tuan lo ding hi teh, gupna na ngah hang. Amen ci vo. Amen. Khauhsak mahmah un. Halleluiah. Upna tawh Kha Siangtho zong na up kei leh nang tung pan Kha Siangtho na sem thei lo hi. Gupna zong na up kei leh nang tungah gupna tung thei lo hi. Thuciam Thak ah upna, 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 upna. Tua hangah Abraham suan kici hi. Abraham pen um tiuteu in Pasian zui ahih manin, Pasian nangawnin bangci zen hiam cih leh lawm aw, Sodom le Gomorrah a hal ding nangawn thu kikuppih uh hi. Mihing bangin, nupa bangin, lawmta bangin thu kikum mawk hi. Topan ka hal ding hi, vantung ka zak sangin ah sia zaw uh. Poi taktak uh ci. Tua le bang ci, Abraham in, midik om leh na hal dia ci. Hal lo e. Midik 50 om leh hal kei ni teh mate Topa. Hal lo e. Kikum mawk uh hi. Bang hang? Topa umin sul zuih mawk hi pa in ah. Tunin biakinn pai khawng, i pai loh hang kingah lele hong ci om leh um ken. A pai tangtangte bek Topan thupha pia hi. Biakbuk a tung tangtangte Topa tawh kimu bek hi. Ua zusai khawng zong Topa om hi. Tua bang hi lo hi Topa pen. Zusai pan hong khel thei manteh, tua pen hong sapna bek hi. Ahi hang Topa in hih tengah phatna biakpiakna, Pasian i phat takteh phattak Pasian ahih manin a lungkim zah a phat ding hi hang. Amen. I biak takteh i biakpa lungkim zah a bia ngiat ding hi hang. Ama lungkim nading a nungta ngiat ding hi hang. Tua dingin Topa Kha Siangtho thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin hih rapture ah a um lote pai lo ding a, tua bek hi lo, a um khempeuh zong pai lo ding lai hi. Bang hang? Jesu na ci ve. Mate a lian 25 sungah nungak pil nga le a hai nga ci ziau veve. Tuate bang ahi a, lak dinga, zi dinga, kila ding nungak a hoih nga, a hoih lo nga, i ngaihsutna tua ziau ahi ve. Ahi hang a taktakin a sawmun lak dinga kikoih ahi ve. Ahi hang ngaten a meivak uh na mitsakin meitui na nei nawn lo hi. Tua pen Kha Siangtho deihna tawh nungta nawn lo thu-um mite cihna hi. Amen. Amen. Tua hi ciah Lai Siangtho sungah Kha Siangtho na dahsak ken a cih tua hi ve. Kha Siangtho deihna bangah nungta nawn lo i hih cianga, tuate pen i meivak mit ta hi. Jesu hong pai kik takteh, en bel, Kha Siangtho, Efesa a lian 1na sungah Kha Siangtho tawh kiciamteh ahih manin ah vantung tung ding hi hang. Heh, rapture pai ding hi hang. Hi lo hi. Tua ciaptehna pen zuthawl piakna ci hi. Ei pau a malep ci ahi aw. Malep a khiatna pen zuthawl kipia hi aw. Zuthawl kinolh thei ve. Na ginat kei leh zuthawl kipia khin, numeite bang, nungakte bang, lawm ngaingai mawk, na lengleng mawk lecin, pasal lamten khawl dih vo guai, i mi nu piang kei na, nolh dih ni a kici ding ahi ve. A kinolh thei luai maw? Pawlkhatte in zat ahi ka cih teh, tua bang ka gen tak teh, Lai Siangtho in gen hi, Jesu kuda in gen hi. Nungak hoih 10 om a, ngate pilin nga hai ci. Tua ahih manin rapture na pai nop leh Kha Siangtho tawh lawmta bangin om den ta in. Ahi zongin thu-um mite pawlkhat pai ding a, pawlkhat gimna lianpi phul kha ding a, tua tengah anti Khazih thu mang kha leng eite pen hell a pai dingte hi hang. Adam kiang pan mawhna mai napi hangin Topa kammal bang i nuntak lohna hang bekbek hi zen hi. A lauhuai mahmah khat hong gen ding. Siate a ding. Halleluiah. Hite Sia Kham Tuang hi a. Kham Tuang. Kham Tawng. Sia Kham Tawng. Sia Tuang. Kote pawl. Pawlpi kem siate ci ni. Hih tengah Sia Khai No. Pawlpi kem siate. Ei la pai loin rapture ah i pawlpi mite la pai kei leh nak buai ding. Mai nipi ah i lasak ding koi ci teel ding? Worship team te bang teel sawm mawk na vua la. Na lam zo dia. Pawlkhat van na kah khin. Ei teng cian sia teng tawh kikhop ding lah hi lo. Kikhop lo ding lah hi lo. A hiang lah um. Um lo hi ci leng lah um. Um ci leng lah pai lo. Tua ciang ka gen gen ngei mah bangin pawlpi mi a gilo pawlkhat ngom ding ahi ve. Siate a sa dek ding nangawn a deih lo ngom ta ding ahi pawlkhat. Hih pa hong khemkhem kum hi tanta biakinn ka pai, sumpi ka khiat, banga kimang ding. Hei, a ngawng tan vo hi ta ding ahi ve. Tua ciang sia teng pen i kibuk kul ding ahi ve. A lauhuai dan maw? Nak lauhuai dan. Tua khawng kuaman hong gen lo ahi aw. Kha sung pan ka mu hi. Nak man lo ding hi tua pen. Pasian nasem tampi tak pai lo ding ci Pasian mite Lai Siangtho sung kigen ziahziah hi. Tua ahih manin nak lauhuai lua ahih manin thuman thutak gen ding hang a, a na zongin phamawh lo hi. A damsak ding Kha Siangtho hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ei bel kizolzol tulai tapidawte pen kingeksak hi ve. Tawmkhat kikhauh cih pian le kap pahpah. Ki-ap leng zong mi tungah i khasiatna teng kahpih ken ki-ap. Pasian in tua bang dawng lo hi. Amau tawh kilem pah tawh tua ciang pai uh a cih lele Topan. Amen. Amen. Nakpi cite Topa tawh kilem ta hen. A nakci mahmahte a innkuan un Topa tawh kilem ta hen. Nakci a khut beng a awng ziahziahte a pawlpi bup un kilem ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua rapture paite le mi siangthote kum 7 gimna lianpi a khen takteh Mangmuhna sungah hong kum kik ding uh a ci mawk hi. Jesu pen meilumpi tawh, meikangpi tawh hong kum ding a cih tak ciangin mi siangthote puanpak a genna hi. Mangmuhna lian 19 sungah tua puanpakte pen bang hiam cih leh mi siangthote gamtat hoihte hi ci mawk hi. Gamtat site puanpak lo dan ahi ve. Ahi lo loin na om nawn kei vo. Amen. Kong vaikhak nop tua hi ei. Halleluiah. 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 Tua ciangin Mate a lian 25 mah a pai nihna khawk nihna na en leuteh tuu le keel khen ding ci mawk hi Jesu in. Tua hong kum kik, second coming kici inah tua tengah kuate tuu hi ding a kuate keel hi ding hiam cih leh ka cinat laitakin nong ve uh hi. Ka dangtak laitakin tui nong pia uh hi. Ka gilkial laitak an nong pia uh hi. Tua takte bang ci lai, thong ka kiat ciang nong hawh uh hi, nong van uh hi. Gen ngengngek, gen ngengngek hi. Tuate khempeuh pen kei kong kum kik ciang kum 1000 manna ah ka lutpih ding tuute hi ci. Tunin rapture na pai kei leh rapture om ciang, halleluiah. Good news khat, thuhoih khat om hi. Israel mi gal hong tai ding a, tua ciangin ah Israel mite galtaina panin an a pia kha, puansilh a pia kha, a huh kha, tapidawte a huh kha, ahih kei leh Pasian mi siangthote banga om ding cina, anti Khazih na tal tungah tazeih hong khen ding, na khut taklam tungah seal hong tum ding, na ut kei leh hong that ding, ngawng tan ding, ngawng hong tan leh vantung tung ding hi teh. Na kha Lai Siangtho in ci hi. Ngawng a kitan leh mopawi hong sim ding uh hi ci, a mopawi bel pa lo maw, a sim ding bek hi. Amen. Tua ahih manin Pasian tawh na kilem leh, Topa tawh na kilem leh, tu ci-in kum 1000 manna Jesu in hong dotpih ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in Topa hong pai baih ding a, a hun kithei loin Noah hun lai bangmah in mite in phawk lo ding hi ci ahih manin tuni-in a phawk dingin Kha Siangtho in khat ciat hong lawng ta hen. I vekpi in dingto ni la, Pasian min phatna la khat sa in mataw. Topa tung ki-ap ziazia ni. Topa aw, na deihna bangin nungta dingin, na deihna bangin kalsuan dingin Kha Siangtho